ndabaye ikaze mbere yuko mbashitse akamakuru akomeye cyane ahishije kudushikira avugwa hirya nino mu gihugu cy’u burundi n'iyandi avugwa hirya mu karere k'ibiyaga binini kuri ubu ngubu rero reka mbanze ndabashitse ko inkuru y'umubabaro umuyobozi wa radiyo yabiboneshe fayimu jade ndayisenga geraye yitabye imana ahitanywe umwe n'indwara yoba yamaze umwanya muto ndahojeje umuryango w'umuhisi abakozi ba radiyo bona eshafe nabakunzi biwe ndabahojeje kandi mu bandanye mu nayo andi makuru akomeye cyane reka tuyagaruke ko ndasubiriye kuba akadenshi utibonye umwanya iwacu kuri buri mwese mwumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimbanisha kure yacu ari nayo yanyu ye burundu news tv abatwumviriza amuherereye hirya n'ino ku migabane kure abatwumviriza uherereye irya n'ino mu karere k'ibiyaga binini rekanda we kadze inshuti munywanya iwacu kuri uri kubumviriza ibiganiro byacu uherereye irya n'ino ngaha mu gihugu cy'ubururu ndikuru ubu ngubu rero ibintu birahishije gukomera cyane reka nsubirengwa gukengurukire cyane n'inshuti mu iyo kuri wowe wahahishije gupyonda ijambo sabone kuba atarabikora kandi ko ukaryo ndagusaba mpamde ko munsi y'iyi videwo uraba handitse ijambo sabune ntibyondeko uracurabu ntari akazi ujyana wenyine ntibyondeko hamba tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimbanisha kure yacu ari nayo ya burundu ini yositi vi aya ni amakuru avugwa muri politiki umutekano ni agateka zina muntu ni amakuru mutorezwa n'umugabo w'amakuru w'umuhinga ukorera mu karere k'ibiyaga binini n'abandi bakorera ngaha mu gihugu cyacu cy'uburundi bakayadushitsa ko tuyakadosora tukabashyitsa ko mu biganiro bya minsi yose idonidodo ingingo nkuru nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane agejeje kudushikira ngaha mu gihugu cyacu Burundi umugambi wo kugandagura umukuru w'igihugu kurungu woba utanguye guhindukira nyuma y'uko hari abarugitswe ngo bice umuhungu w'umuyesi peterinko za kera inguru nziza kurungubu rero akaba ategerezwa kugandagurwa nyuma y'uko itegeko ritanzwe nuko umu umubona hose aho abamubona hose baca bamusuka ko amasasa amakuru akomeye cyane yaje kudushikira nk'uko tubironkejewe n'umwe mu bajenerari barimo batumwe n'iyo operasiyo kuri ubungubu gampanyi bukorewe umukuru w'igihugu nyinshi w'ibiromajore evariso ndahishimiye ni ibintu bihejeje gukomera cyane mwarumvirije ibijyanye n'uko bahagaritse umutima umuyisiri Nkuru nziza none kuri ubu ngubu bashaka no guhagarika umutima w'umuhungu wiwe amakuru adushikarera rero turaza kwigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane bayinyuma yuko inkuru nziza kwigendekereza iyo ejo yiriwe agendagenda mu bisata bitandukanye aho yari ariko aragenderera ikambi z’igisirikare twatahuye ibye yari ko ararondera biravugwa ko izo kambi z'igisirikari yari ko aratumwa na generale prime niyo ngabo bijanye no guhereza amategeko n'amabwiriza

iri tegeko ritanzwe ryo kwicaka inkuru nziza ryoba ari itegeko ribi cyane ku baryango n'abakunzi biwe ibindi birahije gukomera cyane rero mu gihugu cy'u burundi politike iriko irahindagurika yubaye aho umwanzi ashaka umukuru w'igihugu bibaye nyuma y'uko kuri ubu ngubu atarekuriwe gusohoka mu rugo iwiwe igitega nyuma y'uko generale prime niyo ngabo yarungitse abasirikare sinzi bacungereye kuri ubu atamuntu n'umwe arekuriwe gusohoka cn ke arekurirwe kuba yakinjira ni uko amakuru

bo bagiye gushyiraho leta kibanza byose turabigaruka ko mu makuru akomeye cyane ahesheje kudushikira nyuma y'inama gitumbuka yabaye no muri etamajoro inzu yari irasha mu masaha ahetse aho bivugwa ko prime n'iyo ngabo yari yakoranije abajenari bakomakomeye n'abategetsi mu gihugu cy' uburundi ariko gerevendera ko buca batazirinda kugarika we kuri ubu ngubu ari hari waribonekeza mu manama atandukanye gusa ntibatahura uruhande ahagazeho nubwo ashimangira ko ahagaze ku ruhande rw'umukuru w'igihugu nyaricubereho generale majoro evaristo ndayishimiye kuri ubu ngubu rero byose byose turabona ko ku bigaruka ku makuru akomeye cyane ahejeje ku dushikira ngaho mu gihugu cy'uburundi biri ku munyamazuko mugambo yo gutembagaza ubutegetsi we woba ugeze aho umuntu wese ashaka ko iyi ntwaro ya nyaricubere jenale majoro evaristo yishimiye ivaho kuri ubu ngubu uwo mugambi urageze ku byifuzo bya bamwe amakuru akomeye cyane adushikeye nuko kuri ubu ngubu jenali purimu n'iyo ngabo hategerejwe itangazo giturumbuka rivuga ko reveri yari ndekuri yo yoba agiye kuba umutegetsi kibanza kuri ubu ngubu rero amakuru adushikeye nuko iryo tangazo ntirishirika ahagaragara imigumbuko yoba iri buce itangurura mu gihugu cy'ubururu ni y'uko hari amafaranga y'agaciro yarungitswe mu basoda ari amafaranga y'agaciro yarungitswe mu gipolisi Burundi kumva z'umuntu wese ari butangaze iryo tangazo baraca batangura imigumuko ayo mahera yarungitswe nande iravugwa ko yavuye mu biro mukuru w'igihugu bivuga ko ayo mafaranga yo gushigikira imigumuko mu gihugu Burundi nyuma yuko twumvirije itangazo giturumbuka turategereje iy yose turabigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejije kudushikira ntirihatangazo generale prime nyungabo yoba agiye gushira ahagaragara turabigaruka ko muri aya makuru yacu uba ukibaza ati nuwe mu generale aduha aya makuru yuko harugitswe abica kera inkuru nziza amakuru akomeye cyane rero adushikiye turayabashyitsa ko muri iri do nido ry'amakuru ni izihe mvuho zatuma kera inkuru nziza ariko aragendagenda amakambi y'igisirikare na byo turaza kubigaruka ko mu akomeye cyane kera inkuru nziza ariko ari n'ibonekeza mwibare igihe gitega umuze kumunsi nyuma yuko ariko aragerana ibiganiro na jenerali areng yome bunyoni je vyose turabigaruka ko mumakuru akomeye cyane kudushikira ngaha kuri imbonesha kurimbonesha yacu ari naho yanyu News TV umukuru w'igihugu nyene general major ycjenea ndayishimiye ari mu yabira turabigaruka ko muri aya makuru yacu reka makuru yacu tuyatangurye ku makuru akomeye cyane adushikira ngaha mu gihugu cyo Burundi mu nyuma turaza kugaruka twumviriza ayamakuru nandi twabateguriye avurwa ngaha mu gihugu cyo Burundi nanone kuri ubu ngubu rero ndabaye ikaze muri agi makuru kaze birendagwe mu inshuti wacu kuri we wumviriza amakuru n'ibiganiro dutamputse kurimbanisha kure yacu ari nayo gihanyuye burundu niyo stive nkuko twababwiye mu mpfunyafunyo aka kanya amakuru akomeye cyane aje kudushikira kuri ubu ngubu rero turaza kuyagaruka ko mu idonido ry'amakuru reka amakuru yacu tuyatangure kuhavugwa ngo mu burundu mu nyuma turaza kubashyitsa ko ibijyanye na politiki abantu babiri bashengejwe bagerezwa gutoroka hamwe n'ubusuma umuyabaga yashengejwe ku cacu gutoroka ibohero uwundi mugabo acengezwa yagerezwa ubusuma hari urubanza rw'ikibiriraho muri santare nkuru y'igihugu ya romonge umanuka ushyire uburengero bw'uburundi rwabaye kuri uyu wa gatanu w'uwa cumi mu mwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu inkuru yaburundi ni yuziti v kevin ebyirimana umuyabaga wo muri karitsiye burimba mu gisagara cya rumong yari gupfungwa imyaka ibiri no kuri ya ya bitanu by'amaroni yagirizwa gutoroka ibohero ry'abana rya rumong n'agashoka igipolisi cya rumong amakuru adushike yari yahagaritswe yagirizwa ubusumamu ntago z'ukwezi kwa munyonyo yaremeye na none icaha aranasaba ikigongwe ariko Kevin bigira imana azogoma arengutswa ku byaha byo gukubita abantu no kwiba ibitungwa bito bito n'ibini binini vyakozwe mu kwezi kwa nyakangaguhedze senta ikaba itaburanishije izo manza kukibiriraho co kuruyu wa gatanu salomo bayiyubahe nawe wo ku mutumba gitwe muri zone buruhukiruro muri komine n'intariyarumongi yaciriwe gupfungwa imyaka ibiri n'amezi atandatu yagerezwa ubucsuma amakuru adushikiye n'uko urubanza rwitwa inosabucumi uwundi mupfungwa rwagiriwe imbere na sentare nkuru y'igihugu akurikiranwa ku cyaha cyo gukora urudandazwa rutemewe n'amategeko yagaritswe yinjije mu gihugu ibitenge ku buryo butemewe n'amategeko abikuye muri repubulika iharanira intwari rusange ya kongo nubwo biri uko icariho cumushikirizamanza wa repubulika nticashoboye kwerekana uruhara rwiwe muri urwo rudandaza rudaciye mu mategeko rw'ibyo bitenge ku bw'amasoko mu butungane niyashoboye kwerekana ivyemezo nayo ayandi makuru nanone abasirikare bategerezwa kurungikwa muri RDC baratorotse kuri ubu ngubu rero batorotse ku ryejo aho bari burungikwe muri RDC kubikogwa bikorwa vy'urudandazwa ruriko rurakorerwa abasirikare b'igihugu Burundi abasirikare batatu umwe kambi ya cumi na kabiri nyene muri cibitoke uburaruko bushira uburengero bw'uburundi baratorotse mu ntango z'iyi mu gihe bari mu nzira muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo abo basirikare bakurikiye n'ubundi abari batorotse bashika batatu n'ubundi ngaho acibitoke amakuru adushyikiye rero bamwe mu basirikare bavuga ko bafise ubwobo bwo kurungikwa ku butaka bwa eri abarongoye iyo kambi bahisemo kutagira icyo bashikirije ku itoroka ry'abo basirikare inkuru ya burundu niyo TV abasirikare batari munsi batatu bo mu ikambi ya y'acibitoke bari mu nzira berekeza mu burere bwa elidec baratorotse bahitamwo kurungikwa mu burundi nanone bagaruka mu gihugu cabibarutse mu gihe bari bamaze gushika mu gice ca sange muri teritwari ya viera mu ntara ya sudikivu mu buseruko bwa elidec kubw'amasokoyi yacu abasirikari baciye basubira mu ikambi ba batwarwamwo na none muci ibitoke amakuru adushikeye ni uko baciye bahagarikwa ubwo nyine bajanwa i bujumbura umugwa mukuru w'ubutunzi kuri ubu ngubu rero aba apfungiwe ubu ni ko bipfugwa n'isoko ritashimye kwidondora kuri ubu ngubu rero isoko ryo nyine ritomora ko ubuzima bwabo basirikare nabwo bubangamiwe bivuye ku bitigiri byinshi mu basirikare ba fdnb barungitswe muri eri dese turafise amakenga mutekano wacu kandi twibaza ko abadukurikirira bahisemo kudutera ubwoba mu ntumbere yo kutubuza gutoroka niko umwe mu basirikare ari muri eri dese twavuganye kuri telefone ashimangira amakuru adushikira nuko abasirikare bayejeje kuba bagandagurirwa muri eri nyuma y'uko n'abenegihugu bari ko batanguye imigumu uko ku mva z'uko bagiriza igisirikare cy'uburundi ngo gukora ibyaha vy'intambara igisirikari cy'uburundi gifise amakambi abiri ku butaka bwa kongo imwe yagiyeyo mu bikorwa vyumvikanye ko na afurika y'ubuseruko ace iyindi yagiyeyo ku mwumvikano hagati ya leta y'uburundi n'iya kongo kuri felix antoani kisekedi hagati n'umukuru w'igihugu nyene cubarije n'ayo Major evaristo ndayishimiye ivyo vyose vyakozwe mu rudandarwa rukomeye cyane kandi ruteye isoni mu gihugu cy'uburundi ayandi masoko twavuganye yemeza ko mwiheburo n'ubwoba by'ikibonekeza mu basirikare barungitswe muri congo ayo masoko nyine yemeza ko abenshi mu basirikare ba fdnb bakorera muri repubulika iharanira intwaro rusange ya congo bitazwi baca mu bice bitazwi nanone akenshi kuri ubu ngubu rero intahe kure abanyamwanya b'umuhari w'urwaruka rwa sante dede baherekeza abo basirikare bo Burundi muri na cyane cyane muri sodi kivu abanyamwanya b'umuhari w'urwaruka rw'umuganga uri ku butegetsi

kuburaruko bushira uburengero bw'uburundi ayandi makenga adasanzwe ku ruhande rw'abasirikare ba fdn kuri ubu ngubu rero nishumbusho idatangwa mu miryango y'abasirikare bagwa ku rugamba imiryango yabo irabuzwa kugandara nanone mu ntumbero yo kuburabuza amakanda ashobora kwerekana ko hari abasirikare b'abarundi bapfira muri ni niko bishimangirwa n'imwe mu ntwazangabo tubajije kuri ivyo cegera c'uwurongoye inkambi ygiya yavuze ko ivyo ari ibihuha ashima kutagira ico ashikiriza kuri ivyo amakuru adushikiye uko ibintu aieeeuome u ubuundiyandi mku oeke iintiy ukomea cane aasod i tok ni indioeke ko zako, chani, babasoda, bariko, baratoka, yuko, zako, abasoda batanguye gutoroka amakambi bari mwoberekeza mu mitwe yitwaje ibigwanisho mu mirwi yitwaje ibigwanisho itandukanye mu gihugu cy’u Burundi, nka rabe cankerere dutabara n'ibindi bitandukanye biri kubibonekeza mu gihugu Burundi. nk'uko twibabwiye mu mfunyo hari ayandi makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya avugwa mu mutekano muri politiki n'agateka k'akazina muntu kuri ubu ngubu rero tubabwiye ko kerenkuru nziza yoba agiye kugandagurwa nyuma y'itegeko ryatanzwe na nyiricuba rigenerare majoro evaristo ndayishimiye ibyo byose bikaba byakozwe mu ibanga rikomeye cyane ariko ku bw'amasoko yacu mu gisoda kuri ubu ngubu no mu biro by'umukuru w'igihugu turahejeje kuronka inkuru y'umubabaro cyane biravugwa ko kerenkuru nziza yoba yarungikiwe abamugandagura nyuma y'uko mwumvirije ibijyanye n'uko kerenkuru nziza nziza ariko arakora amatoza ku byerekeranye n'urupfu rw'umuyisi peteromboronziza rukaba rurimo ibihangange birongoye igihugu cy'u burundi aribyo byabigezemwo uruhare kugira ngo bitware uburundi biravugwa ko regenre arenge iwe mibunyoni iyo bari muri iyo dosiye n'umukuru w'igihugu nyine cy'u bwongiyonari jorofa evarison ndayishimiye mwarumvirije inyubakwa iri ahantu hakomeye cyane yubakishije inzahabu kuri ubu ngubu rero yari yubatswe mu mahera y'igihugu yari yasumwe igihugu cy'u burundi none vyari vyumvikanywe bazo ko bazoyigabura ariko baca bagandagura umukuru w'igihugu ivyo vyose rero bikaba biriko biratera umwiryane mu gihugu c'uburundi nkuru nziza rero yoba ariko major n'umukuru w'iihugusndayishimiwe nkuko tubandanya tubikora ko amatoza biravuga ko nuru nziza yaheze yabandanije agirira ingendo zitandukanye mu makambi y'igisirikare mu gisagara ca bujumbura biravuga ko yariko aratanga ubutumwa yararongikiwe na general prim kubijanye no kugumura igisoda no gukorera ku mategeko General primenyongabo aba abahejeje gufatira igisoda biravuga ko rero umukuru w'igihugu yoba ari mu muyabira nyuma yuko enrapryongabo yoba ahejeje gutunganya igisirikare cyose ku buryo ata n'umwe ariko aravugira umukuru w'igihugu major a ndayishimiye nubwo nanone akiri ikigongwe ku ruhande rwa tubashimiye ariko navyo vyose turabigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira n'uyu musoda byo bayatumwe kugandagura kere inkuru nziza bihejeje gukomera cyane nyuma yuko hari umugambanyi wibonekeje mu nama yari yakozwe na general prime ni irimo abazungu bava mu makungu bashika babiri john na jansen kuri ubu ngubu bibonekeje muri iyo nama uwo mugambi wo kugandagura kere woba ugiye gushyirwa mu ngiro cyangwa ke byo buce bihagarikwa nk'uko general Prime niyo ngabo ahejeje kubitangaza General Prime niyo ngabo n'umubabaro n'uburakari yashikirije avuga ko ivizo kitambika imbere y'ibikorwa vyiwe vyo gushira ubutungane mu gihugu cy'uburundi n'ibindi bitandukanye vyo kugarukana amahoro ku ngabo z'uburundi ziri zirapfira muri RDC ivyo vyose rero arahejije kubishyira ko umukono nk'uko tubandanya tubikora ko amatohoza bimwe na bimwe turabibashyitsa ko muri iyi nkuru ihejeje kudushekirayo burundu niyo sitivi rero ibintu byaba bigiye kuyihangana mu gihugu cy'uburundu bibaye inyuma y'uko ku igendekerezo rya cumi na kabiri ariho umukuru w'igihugu yashyitse mu gihugu Burundi avuye muri arabiya sawudite ku igerekezo ryaheze rero niho wumvirije amakuru akomeye cyane ko umukuru w'igihugu yapfungiwe mu nyubako yiwe igitega bivuga ko kuri ubu ngubu atamuntu n'umwe arekuriwe kuba ygiye ahasohoka cake ngo yinjire bitatanzwe itegeko na generale primeniyonga ibyo byose rero bikaba bihejeje gushyirwa mu burundi n'ubwo igihugu hari amakuru tuba twagiye tunyegezwa ariko ngaho kuri burundu ruzitivi turayegeranya Kveščiatakojo ir doni dokrubrero. kare nkuru nziza yoba ariko aragirana ibiganiro na generale arenga ihombo i bunyoni mwiboherejya agitega nyuma yuko hibonekeje ko generale arenga ihombo i bunyoni iyoba atse ivyirupfu rw'umuhisi peterinkuru nziza ibi byose rero kare nkuru nziza akaba ariko arabigaruka ko ivanye n'inyubako yibonekeje ko yubakishije inzahabu iriko iranyegezwa n'ibi bihangange harimo umukuru w'igihugu generale majoro evaristo ndayishimiye na generale arenga ihombo i bunyoni wahoze ari umushyikirana njowambere nga mu gihugu cy'uburundi biravugwa ko generale ubunyoni yaciriwe urubanza rwo gupfungwa burundu agasabirwa n'umushyikirano amanza ntizigenza wa repubulika ko agahera agaherayo kumva z'uko ariwe azi ibijyanye n'amabanga y'umuhisi Nkuru nziza n'ibindi bijyanye n'uko umukuru w'igihugu nyine icuwe na jenoside ya eva risondo yishimiye bafise uruhara kuri iyo nyubako byabananiye kugabura amahera y'agaciro ari muri iyo nyubako nk'uko bahora bayasoma igihugu cy'uburundi mvo yatumye igihugu cy'uburundi imumviriza ko habuze amahera y'agaciro kuri ubu ni banki z'igihugu zikaba zigeze aho umwanzi yifuza amakuru adushikiye rero kuri ubu ngubu kerenkwa nziza nawe yoba agiye gufata ingingo ikomeye cyane n'ubwo yahora muri operasiyo yo gutembagaza ubutegetsi nwarumvirije agakino umukuru w'igihugu yashikirije ku kwanka kudoza kare nkuru nziza mupite kumva z'uko yanka ubugomotse mu gihugu cyu Burundi n'ibindi bitandukanye ko kare nkuru nziza yatangura imigambi ikomeye cyane muri politiki amakuru adushyikira ni uko kare nkuru nziza ku igenekerezo ry'ejo yanasuye umugwe mushasha wibonekeje mu ishyamba ry'ikimeza ikibira ni nyuma y'uko kuri ubu ngubu atandegeye intambara irekuriwe gusohoka mu ikambi irimo cya ngo yemererewe kuba yatumbagira mu gihugu cy'uburundi aya makuru adushyikiye rero ni uko kuru ngubu byabigwanishije biba byabonywe aho binyegejwe turaza kubigaruka ko amakuru yacu aba yajeje kudushikanga kuri imboni kuri yacu ari nayo ya murundi ni isi tv kuru ngubu rero umugambi wo gutembagaza ubutegetsi woba ugiye gushyirwa mu ngero nyuma y'uko ibihangange bihejeje gukora amanama harimo n'ibihangange biva mu makungo mwarumvirije n'umugambi w'uko generale arenga iyo mubinyoni yari afise akarwi hanze y'igihugu kinyegeje mu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi nkuko barike na sentare vyabitangaje amakuru adushikira rero vyose turaza kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane abahejeje kudushikira nga mu gihugu cyacu cy'uburundi ibijanye na leta vy'imfata kibanza navyo turaza kuvyumviriza reveriya nondi kuri yo arahejeje gufatirwa ingingo ikomeye cyane agatorwaso nawe yinjiye muri izi operasiyo zikomeye cyane ziriko zirakorwa mu gihugu turaza kubigaruka uko mu yandi makuru amenyesha amakuru bacu bariko baratugirira amatoho nza mukanya turaza kugaruka tubashyitsa ko ayo makuru n'andi avurwa mu gihugu cy'uburundi iyi ni burundi news tv